يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم دبر لنا امورنا فإنا لا نحسن التدبير. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. رحمنا فينا بالآخرة وحينهما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ما قدرنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت به أعلم منا. اللهم ثبت قلوب تحت أقدامنا بقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم ثبت الأرض تحت أقدامنا بقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم عاملنا بالإحسان. اللهم عاملنا بالغفران. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم الطف بعبادك المستضعفين. Рамадан вот-вот наступит. Как же его провести максимально полезно для себя и для нуждающихся? Через компанию Golden Muslim и проект Паломники вы можете заранее подготовиться к совершению добрых дел в предстоящий священный месяц Рамадан. По воле Всевышнего мы планируем предпринять огромные усилия, чтобы построить 134 колодца, мечеть, медресе, положить 10 тысяч экземпляров Корана в мечеть пророка Мухаммада, мир и благословение, и в бедные страны. Накормить 10 тысяч постящихся и организовать 5 праздников с раздачей мяса и продуктов питания. Кроме того, мы намерены посадить 30 финиковых пальм, плоды которых будут поддерживать нуждающихся в течение последующих поколений. Вы можете внести свой вклад в это дело, независимо от размера взноса. Даже если это всего лишь 1 рубль, он будет иметь значение. В свою очередь, ваше пожертвование будет вознаграждено огромной наградой от наищедрейшего Аллаха.